Rov qab ua npau suav pom koj, es cas koj tseem yog tus neeg qub os, koj lo lus mos los koj tseem hais rau kuv, koj txoj kev zoo los koj tseem ua rau kuv. Es cas nyob rau hauv dab ntub npau suav nws yuav luv thiab yuav sai ua luaj, ib sij huam es koj nim tso kuv tseg lawm tiag tiag. Zaum no koj mus lawm kuv tsis paub hais tias xyov yuav ntev tav twg koj mam li rov qab los ua dab ntub npau suav rov qab los saib kuv dua kuv tus me neeg zoo. Ua ciav nyob rau hauv dab ntub npau suav koj nim hais rau kuv hais tias, tav ntuj teb li no es ntshe kuv twb ua tau ib siab ntawm koj lawm, es kuv ho mus hlub kuv ho mus tham leej twg lawm. Kuv hais qhia rau koj, nyob rau hauv dab ntub npau suav ces lub sij hawm ceev ceev lub sij hawm sai sai, es kuv niam teb los teb tsis tag, niam ib sij huam xwb twb tag lawm ib hmo. Es kuv hais qhia rau koj, hauv kuv lub siab ces yeej tseem muaj koj tas li. Txij li koj mus tav ntuj teb li no, ces kuv yeej tshem yeej rhuav tsis tau koj. Ces kuv hais qhia rau koj, kuv yeej tseem hlub thiab yeej tseem tshua koj. Kuv yeej tsis tau mus pib mus tham dua ib tug tshiab. Es kuv yeej tseem cia siab hais tias seb kuv puas muaj txoj hmoo rov qab tau los mus ntsib koj dua ib zaug ntxiv. Thaum ntawd kom seb kuv ua puas tau ib siab, es kuv yuav mus pib kuv lub neej tshiab los seb kuv mus puas tau. Ua ciav hmo no kuv tus dab ntub npau suav nrog koj yuav luv thiab sai ua luaj, nrog koj nyob nrog koj tham twb tsis tau txaus, qaib txawm sib qua lub ntuj yuav kaj lawm es koj niam tso kuv tseg. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus uas peb sawv daws kuj ho tseem muaj caij muaj nyoog txav tau los mus sib koom ua ke nyob rau hnub no. Kuv tus kheej los kuj npaj tau ib zaj luv luv ntawm no es yuav muab los mus tham rau kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws ho ua kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog thiab mloog ua kev xav thiab laug kev nkees nyob. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, nej txhua tus ho npaj siab npaj ntsws nrog kuv tus kheej, peb los mus soj qab sib cog los mus mloog zaj ntawm no seb ho yuav tu siab thiab lom zem npaum li cas. Ua cas tus muaj tuaj nws tham rau kuv mas nws ib ke tham ces nws twb ib ke quaj lawm. Es yog li no kuj hlub hlub thiab tshua tshua ntawm uas khub nkauj khub nraug ntawd kawg nkaus los sis yog tus muam ntawd, uas nws tau plam nws ib tug neeg uas nws hlub tshaj plaws nyob rau ntawm nws xub ntiag mus lawm. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nej sawv daws ho npaj siab npaj ntsws na, es tso kuv pib tham xws li nram qab no. Ua cas nyob rau hmo no yuav yog ib hmo uas lub sij hawm yuav khiav ceev ua luaj li. Kuv nco tau hais tias kuv nyuam qhuav pw looj hlias xwb, ces kuv tsim los ua cas tam sim cia li kaj ntug lawm. Es lub sij hawm thaum kuv tsaug zog ntawd ua cas kuv tus kheej mloog nws yuav sai thiab yuav ceev ua luaj li. Nyob rau hauv dab ntub npau suav hmo ntawd ces kuv txawm rov qab ua dab ntub npau suav los mus pom kuv tus me qub hluas nraug los yog kuv tus hlub. Ua ciav txij li thaum uas nws ncaim kuv mus los txog niaj hnub tam sim no, ces tshuav ib lub hlis xwb ces twb txwm ib xyoos lawm. Zaum no yog zaum uas nws los ua dab ntub npau suav los mus hais thiab los ntsib kuv, yog ib zaum ua rau kuv kho siab thiab kuv nco nws heev li. Nws nim nug kuv hais tias, ntuj uas me hlub, kuv mus tav ntuj li no es koj puas tau tham leej twg, thiab puas tau muaj leej twg los mus nyob rau hauv koj lub siab? Koj nim xav tias ntshe koj mus tav ntuj li no ntshe kuv nim siab phem phem, es kuv nim hnov qab tau koj yooj yooj yim. Qhov twg os, kuv twb ua tsis tau li ntawd. Koj mus tav ntuj li no, kuv tsuas nco tau hais tias nyob rau hauv kuv lub siab ces tsuas yog muaj koj nyob rawv rau hauv. Ho kuv txoj kev kho siab thaum twg ces kuv yeej ntsia pom koj tas li. Kuv xav txog dab tsi los kuv yeej xav hais tias tej zaum koj yeej tseem nrog kuv nyob, es kuv ua txoj twg los kuv ntshai ntshai tsam ces koj tu siab rau kuv, es koj nim ncaim kuv mus lawm tiag tiag, koj nim tsis tig rov qab los, es koj nim xav tias tus neeg zoo li kuv no ces ntshe koj mus kiag xwb kuv twb nrhiav dua tshiab lawm. Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Tsua. Kuv tau los mus paub thiab tau los mus tham lawv ib tsav Hmoob yog xeem Hmoob Xyooj. Lawv tus me tub uas kuv tham ntawd ces nws lub npe hu ua Ntxiag. Sim neej no thaum uas kuv los mus paub kiag nws, mas nws yeej yog ib tug neeg uas ib txwm yeej hais lus zoo puag thaum pib ntawd los mus txog kiag lub sij hawm thaum uas nws tau ncaim thiab tau tso kuv tseg. Nws yog ib tug neeg uas yeej ib txwm coj zoo thiab yog ib tug neeg uas yeej tsis muaj lub siab yuav khuv thiab yuav cem kuv kiag li. Txij thaum kuv tham tau nws ces kuv tej hluas nraug tom tej kuv yeej pib ua ib siab thiab kuv yeej tsis tham lawv li lawm, vim nws coj zoo thiab nws ua zoo heev rau kuv. Tiam sis kuv tus hluas nraug no ces muab hais los nws kuj yog nyuam ntsuag lawm thiab xwb. Nws niam thiab nws txiv nkawd ces twb sib nrauj twb sib txhem tag puag thaum ntxov lawm. Thaum kuv los tham tau no mas kuv yeej tsis paub hais tias xyov lawv tsev neeg lawv yuav noj nyob li cas li. Vim hais tias wb ob leeg los puav leej ua lub neej nyob rau hauv nroog xwb, ces tsis paub hais tias nyob rau pem vaj pem tsev ntawm kuv tus hluas nraug lawv, yog lawv khwv li cas thiab lawv noj lawv nyob li cas, lawv tej vaj tej tsev yog txawb li cas thiab tig tuaj mus rau sab twg li. Wb ua lub neej nyob rau hauv nroog sib koom sib koom, thiab ua tiag tiv txoj kev txom nyem los mus tau peb lub xyoos. Thaum no mas kuv thiab kuv tus hluas nraug wb nyuam qhuav sib tham tshiab tshiab ces nws kuj yeej ua txhua tsav txhua yam kom kuv nyiam nws, thiab kom kuv cia li qaug quav rau nws. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv kuj yog ib tug neeg uas tsom thiab ntsia seb tus neeg twg yuav yog tus uas hlub thiab yuav yog tus uas los mus tiv tau yus txoj kev txom nyem ces kuv xaiv tus ntawd. Ces tus ntawd kuj txawm yog kuv tus hluas nraug no. Ntawm kuv tsev neeg mas kuv yeej hais ncaj tej zaum kuv yuav ib nyuag muaj nyiaj dua nws. Tiam sis vim yog nws txoj kev zoo thiaj li ua tau rau kuv lub siab qaug lais rau nws. Kuv nim muab kuv tej hluas nraug tom tej uas tej hluas nraug muaj muaj nyiaj, tej hluas nraug txawj txawj ntse ntse puag tom tej tso pov tseg tag. Vim kuv xav hais tias txoj kev ntawd los yog lawv tus cwj pwm ntawd, ces ntshe yuav uv thiab yuav thev, yuav nrog tsis tau kuv nyob ib yam li kuv tus hluas nraug no. Txij ntua thaum uas kuv txiav txim siab kiag li ntawd lawm, ces nyob li ntawm kuv txoj kev zoo thiab kuv tej me lus mov, kuv yeej ua txhua tsav txhua yam kom nws no yeej tsis ntshaw leej twg. Ces wb ob leeg kuj txawm peem peem los mus dhau kiag xyoo ib. Nyob thaum uas dhau kiag xyoo ib ntawd lawm ces nws kuj coj kuv wb mus saib lawv niam lawv txiv nyob rau puag pem lawv lub zos. Thaum chiv thawj uas tsis tau mus mas kuv yeej tsis paub li os, tiam sis thaum wb mus txog rau puag pem lawm ces ua cas kuv ntsia nws niam los ua cas nws niam yuav hluas ua luaj li, thiab nws niam cov me nyuam tseem yog tib cov me nyuam tseem yau yau xwb. Tiam sis nws no mas nws ho muaj hnub nyoog tshaj yog kuv yog ib lub xyoos ntau diam. Kuv tus kheej mas kuv yug nyob rau xyoo 1997, ho kuv tus hluas nraug ces nws yug nyob rau xyoo 1996. Ua cas kuv mus pom li ntawd tag ces kuv nug nws hais tias, Es ntawm no yog koj niam los? Nws hais rau kuv hais tias, Yog los mas, ntawm no yog kuv niam os, tiam sis tus niam no ces yog niam tshiab lawm xwb. Ua, es yog li ntawd ne, koj niam qub los yog koj niam yug koj ntawd dua twg lawm? Ces nws hais rau kuv hais tias, Me Tsu, cia ib chim khoom kuv mam li teb rau koj. Ces kuv tos tos los mus txog rau ib chim kuv saib nws khoom lawm kuv thiaj li rov qab nug dua. Ces nws hais qhia rau kuv hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg tsis txawj sib tsav ces nkawd twb sib txhem nyias mus nyias puag thaum uas kuv tus hluas nraug ntawd nws tseem yau yau lawm. Ces yog li no nws txiv thiaj li los mus yuav tau niam tshiab ces tam sim no lawv nrog niam tshiab nyob lawm xwb. Ces kuv txawm nug ntxiv hais tias, Yog li ntawd ne, koj niam yug ho dua twg lawm thiab? Kuv tus hluas nraug txawm hais ntxiv rau kuv hais tias, Niam yug kuv ces nws twb tso kuv tseg lawm. Kuv hais tias, Ua, ua li cas koj niam yug koj ntxim tseem hluas hluas xwb ua li cas tam sim tso koj tseg lawm? Ces nws teb ntxiv rau kuv hais tias, Kuj tsis paub thiab os, xyov yog tim txoj koob txoj hmoo los yog tim dab tsi. Tiam sis kuv niam yug kuv ntawd los mus yuav tau lawv ib tug txiv uas yog kuj los mus ua lawv niam yau xwb, ces lawv muab tsim tsim ces kuv niam nyob tsis tau. Kuv niam cia li mus txo nws txoj sia tuag rau puag pem roob lawm xwb. Kuj yog ib qho ua rau kuv no pom tau hais tias lawv lub neej kuj yog nyuaj siab thiab ntxhov plawv kawg li. Tiam sis txawm li cas los qhov ntawd yog lawv lub neej xwb, kuv muab xav hais tias tsis yog kuv lub neej. Ces kuv hais rau nws hais tias, Kav liam los mas. Thaum no mas kuv mus pom lawv lub neej tag nyob rau ntawm kuv tus kheej, kuv kuj xav hais tias yog hnub twg wb ob leeg sib sau sib qaws los ua lub neej lawm, tej zaum kuv yuav tsis pub thiab kuv yuav tsis cia kuv tus txiv wb nyob rau puag pem zos ntawd. Kuv yuav coj nws wb tuaj mus pib wb lub neej tiag tiag nyob rau hauv nroog. Txawm yuav muaj txoj kev txom nyem npaum li cas los kuv xav hais tias kuv tus kheej yuav coj kuv tus txij tus nkawm, wb ob leeg yuav hla thiab yuav tiv kom dhau txoj kev txom nyem ntawd. Ces txawm nyob muaj ib hnub, hnub ntawd mas lub ntuj txawm ntxhoo ntxhoo zoo nkaus li yuav los nag. Ces niam thiab txiv nkawd los kuj tsis tau tes yuav mus dab tsi. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm hais rau kuv hais tias, Me Tsuj, nyob rau hauv tsev tsis muaj dab tsi noj lawm ces koj nrog kuv, wb mus rau puag tim hav xyoob wb mus xawb seb puas muaj ntsuag xyoob lawm. Ces kuv txawm nthos nkaus tau ib lub kawm thiab nqa tau ib rab txuas, ho kuv tus hluas nraug ces nws nqa tau ib rab riam. Wb ob leeg txawm taug taug kev ntawd tuaj mus txog rau puag tim cov hav ntsuag. Wb txawm mus lov lov ntsuag twb yuav ntau lawm ib kawm. Kuv txawm nug hais tias, Ib sim neej nyob rau hauv koj lub neej koj xav hais tias thaum twg koj yuav tau poj niam lawm, yog koj yuav nyob rau pem toj siab no los koj yuav khiav mus nyob rau nram nroog? Nws txawm hais rau kuv puag pem hav ntsuag ntawd hais tias, Me Tsuj, hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav mus nyob rau hauv nroog xwb os. Vim nyob rau pem toj siab no kuv ib txwm nyob ces kuv yeej paub lub neej pem toj siab no lawm. Nyob rau pem no nws tsis vam meej, me tub me nyuam loj hlob tuaj los lawv ruam ruam, lawv tsis txawj tsis ntse os. Ua rau kuv kuj zoo siab heev thiab kuv muaj txoj kev cia siab tag zog. Thaum no mas kuv ev kawm ntsuag ntawd kuv yeej tsis nco qab hais tias yuav hnyav li. Ua cas kuv tos nco xwb ces nws txawm siv los chua hlo kuv lub kawm, thiab hais rau kuv hais tias, Muab los rau kuv ev ib pliag, koj twb ev ntev ntev no lawm ntshe yuav sab sab koj. Ua rau kuv mas niam tau ib plhaw kuv mam li muab lub kawm rau nws ev. Ua cas wb ob leeg txawm taug taug kev los txog rau tom ntug zos, wb tau los mus ntsib los ob tug niam hlob tseem tab tom yuav tuaj mus dab tsi thiab. Ces nws pom kuv tus hluas nraug thiab kuv lauj, nkawd txawm nug hais tias, Tub, tus ntawm ko yog leej twg na? Tsis yog hais tias koj txawm sim yuav poj niam tsis qhia peb lawm los? Ces nws txawm teb rau ob tug niam hlob ntawd hais tias, Tsis yog, ntawm no tseem yog kuv tus hluas nkauj xwb es kuv coj nws los saib vaj saib tsev xwb os niam hlob, neb yuav mus dab tsi? Ces ob tug niam hlob ntawd txawm hais ntxiv hais tias, Me tub, zoo kawg li los mas, kav tsij coj los saib vaj saib tsev seb lawv ho puas txaus siab los yuav yus. Yog txaus siab los mam li yuav na, yog tsis txaus siab ces tso lawv mus lawv xwb. Thaum ntawd mas kuv yeej xav teb kiag rau ob tug niam hlob ntawd hais tias, Kuv yeej txaus siab li lawm os, kuv yeej xav kiag kom nws yuav kiag kuv tam sim no xwb os. Los kuv tus kheej ces niam tsis zoo hais li ntawd, niam khaws twj ywm rau hauv lub siab tiam sis twb yuav luag hais os. Ces dhau ntawd ces wb mam los txog tom tsev no. Los txog hauv tsev txawm los muab cov ntsuag ntawd hau tsuag tsuag siav tau los, ua cas cov ntsuag ntawd kuv noj mas yuav qab ua luaj li. Yog thawj thawj kawm ntsuag thiab yog thawj thawj lauj kaub ntsuag uas kuv tau nrog kuv tus hlub mus lov rau puag tim hav xyoob. Vim kuv tus kheej loj hlob luaj li no, kuv yeej tsis tau kheev lam nrog ib tug me nyuam tub qhov twg mus hav zoov hav tsuag los yog mus nrhiav noj li no dua ib zaug li. Zaum no ces yog thawj thawj zaug nyob rau hauv kuv lub neej thiab xwb, thiab zaum no ces nws yog zaum kawg kiag nyob rau hauv kuv lub neej. Dhau qhov ntawd los mus tau ob hnub ces kuv thiab kuv tus hluas nraug wb kuj rov qab tuaj rau hauv nroog lawm. Thaum wb tuaj txog rau hauv nroog no ces kuv kuj yuav tau mus nyob rau tim kuv qhov chaw nyob, ho nws no ces nws kuj nyob nws ib qhov chaw nyob, ces wb ob leeg kuj yog nyob tsis sib deb pes tsawg thiab. Thaum twg yog hais tias nws tshaib tshaib plab los yog nws xav tau dab tsi, ces nws yeej tuaj ntsib kuv tuaj hais kom kuv nrhiav rau nws noj. Ho nyob li ntawm kuv los thaum twg muaj hauj lwm ti tes ti taw uas kuv ua tsis yeej, ces kuv yeej txib kom nws mus khiav rau kuv tib yam nkaus. Ces wb ob leeg niam tiv tiv txoj me kev txom nyem thiab niam ua lub neej sib hlub sib tshua nyob rau hauv lub nroog los mus dhau kiag xyoo ob ces twb los mus txog ntua rau xyoo peb lawm. Thaum los mus txog ntua rau xyoo peb nyob rau thaum lub ib hlis, lub caij ntawd ces txawm no no thiab kuj ho sov sov. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Me Tsu, no no kuv li, koj tuaj nrog kuv nyob. Kuv mus txog rau tim nws ua cas zoo nkaus li nws ib ce txawm cia li kub lug zoo nkaus li yog nws ua npaws. Ces kuv txawm mus yuav tshuaj tsuag tsuag coj los rau nws noj thiab kuv muab tau txoj phuam ntub dej coj los mus so nws ib ce tag nws mam li laj. Ces nws mam li piav qhia rau kuv tias qhov uas nws kom kuv tuaj saib nws, ces twb yog nws ua yog toog los xyov yog tiag tiag li. Ua ciav puag ta ntawd nws txawm pw pw nyob rau ntawm lub txaj qhuav no, nws tseem tab tom kov kov lub xov tooj. Ua cas nws saib zoj rau tim lub qhov rooj thiab ua cas cia li pom nws niam. Pom nws niam los tib tug uas tu tu siab thiab thiab so so kua muag nyob rau tim lub qhov rooj xyov yog twb ntsia nws thaum twg los lawm. Tiam sis thaum uas nws pom kiag nws niam ces nws niam txawm pov kiag tau ib nkawm khau los rau nws, thiab hais kiag rau nws hais tias, Me tub, niam txom txom nyem os, es niam los tos niam tus me tub mus khwv rau niam noj. Ua cas tam sim ntawd kuv pom kiag kuv niam muab sab khau pov rhees nrov poog rau ntawm kuv ib sab xwb ces kuv tig rov qab mus saib ces twb tsis pom kuv niam lawm. Thaum no ces xyov yog kuv ua yog toog los xyov yog tiag tiag li, kuv mam li tig rov qab los saib rau ntawm kuv ib sab, nyob rau ntawd los kuj tsis pom sab khau. Tiam sis dhau ntawd los ces kuv mloog kuv lub cev txawm cia li tsaug lawm zuj zus, zoo nkaus li kuv cia li yuav mob yuav mob ces no no kuv li no lawm xwb. Ua rau kuv kuj xav tsis tag, kuv txawm hais rau nws hais tias, Ntuj, ua cas yuav txawv ua luaj? Tej zaum yog koj xav ntau es nws thiaj li zoo li ntawd xwb, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi os. Kuv hais lus rau nws mas kuv yeej hais kom nws tsis txhob ntshai thiab tsis txhob txhawj xwb. Tiam sis hauv kuv lub siab ces kuv yeej pib rhiab thiab kuv ntshai, vim kuv txhawj nws heev. Yog li no kuv thiaj li nyiag hu xov tooj mus rau niam thiab txiv nkawd puag pem zos. Kuv thiaj hu xov tooj mus nug hais tias yog zoo li ntawd ne yuav ua li cas. Ces kuj tsis yog hais tias txiv los nrog kuv tham lauj, tsuas yog niam yau los nrog kuv tham xwb los yog niam tshiab. Ces niam tshiab txawm hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, yog zoo li ko xwb ces tsis ua li cas li os, tsuas yog neb ob tug tseem noj qab haus huv thiab tsis muaj dab tsi xwb os. Ces kuv kuj tsis tau ib lo lus teb kom tseem ceeb. Ces kuv txawm nug hais tias, Yog li ntawd ne txiv dua twg lawm es kuv xav nrog txiv tham? Ces niam tshiab txawm cia li muab lub xov tooj tua lawm, ua rau kuv tsis tau nrog txiv tham. Ces kuv txawm los hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, Kav liam txhob ntshai os, tej zaum qhov ntawd nws tsuas yog ua yog toog xwb, nws yuav tsis muaj tseeb. Tiam sis kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, Maiv Tsuj, kuv tus kheej twb tsis ntshai na, koj txhob ntshai mas. Tej zaum yog kuv ua yog toog thiab qhov kuv pom ntawd los tej zaum yuav tsis yog li ntawd, koj txhob ntshai. Ces kuv nrog nws nyob hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis los kuj tsis muaj dab tsi lawm. Tiam sis muaj ib zaug nyob rau zaum ntawd mas kuv thiab nws wb ob leeg nyob ua ke, ces wb txawm saib tau ib daim nas. Nyob rau daim nas ntawd mas lawv ua tau tu tu siab thiab lawv tso tau cov nkauj uas yeej kho siab kawg nkaus li. Ces wb ob leeg txawm saib saib los mus pom thiab muaj ib qho lawv ua. Nyob rau hauv daim nas ntawd mas tus niam uas yog tus niam tshiab ces yeej tsis hlub tus txiv nws cov me nyuam li. Ces niam tshiab los yeej cem cem cov me nyuam, thiab ua ntej uas cov me nyuam yuav tau noj dab tsi ces yeej raug niam tshiab muab cem, thiab yeej cem tau tes ntshis rau hais tias niag me nyuam kav tsaug, niag me nyuam plab loj, ua cas yuav mus noj ntau thiab yuav mus noj huv dab ua luaj li. Ces thaum ntawd txog ntua rau qhov ntawd ces ua rau kuv tus hluas nraug quaj quaj. Kuv txawm xav tsis tag li, kuv txawm xav hais tias ua li cas nws ho quaj. Kuv nug nws hais tias, Koj quaj dab tsi na? Wb saib nas xwb, txhob quaj mas. Nws hais rau kuv hais tias, Maiv Tsuj, tsis yog leej twg lub neej ces leej twg tsis paub os. Kuv hais tias, Yog los mas txhob xav dab tsi ntau ntau os. Ntawm no yog lawv ua nas xwb, koj txhob quaj mas, nrog kuv saib wb ob leeg los lom zem. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ua li mas Maiv Tsuj. Wb txawm saib mus ntxiv ua cas lawv txawm cia li tso kiag ib lub suab uas yog lub suab raj los mus nrog nraim rau tus me tub nyuam ntsuag no nyob rau puag pem ib daim teb nplej uas cuaj tuaj hiv ntws, cov nplej ces pw pua lua. Nim ua rau mas kho siab zim, tus me nyuam ntawd nws cov plaub hau mas nim npws loo rau nraum xwb qwb. Ua cas yuav yog ib tug me nyuam ntsuag uas khaub khaub hlab thiab plaub hau ntev ntev, yeej tsis muaj leej twg los mus nrog thiab los mus pab txiav cov plaub hau li. Nrog rau lub suab raj uas seev tau kho siab zim ntawd ces cia li ua rau kuv nrog kuv tus hluas nraug wb ob leeg sib qawg quaj. Ua tu siab tiag tiag li os daim nas ntawd. Ua rau kuv thiab kuv tus hluas nraug wb ob leeg mas nim quaj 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 tu siab tag. Ua cas niam tshiab yuav siab phem siab txia ntshav ua luaj. Yog hlub tsis tau luag cov me nyuam kuj ho txhob los mus yuav luag tus txiv thiaj los pob. Ua cas twb los mus yuav tau luag tus txiv lawm yuav siab phem siab dub ua luaj li. Koj tsis ntshai tsam ces nws ho npam los yog ua cas? Tiam sis ntawd tsuas yog nyob rau hauv daim nas xwb, wb ob leeg niam sib qawg quaj sib qawg quaj raws txoj me kev kho siab thiab raws txoj me kev tu siab uas lawv tsim thiab lawv ua tau los. Ua cas kuv nim nug hais tias ua li cas koj yuav tu siab thiab koj yuav quaj heev ua luaj li? Nws thiaj li qhia rau kuv hais tias ib sim txij li thaum uas nws txiv los mus yuav tau niam tshiab, ces nws lub neej ces raws nraim li daim nas uas wb saib ntawd, es nws saib pom es nws thiaj li quaj quaj xwb. Ua cas yuav cuag li lawv muab nws lub neej coj mus ua. Kuv nim hais rau nws hais tias kav liam os mog, txhob tu siab. Ntawd ces yog lub neej thaum yus tseem yau lawm xwb, nim no yus twb loj tiav txiv lawm yus nco ntsoov, tus neeg twg yog nws ua phem rau yus ces txhob hlub tus ntawd, es yus hlub tus neeg uas nws ib txwm ua zoo rau yus xwb. Vim hais tias yus txoj kev zoo no nws tsis yog muaj ntau ntau, nws yuav muaj tsawg tsawg thiab nws muaj nuj nqis heev. Ces lub sij hawm dhau yam mus ceev heev los mus txog rau thaum uas xyoo plaub wb ob leeg twb kawm tag nrho, wb txais kiag npais pab kab ua ke tag nrho ntawd, ces wb nyias txawm pib mus nrhiav nyias hauj lwm ua. Ces kuv kuj xub mus nrhiav tau kuv qhov, ho nyob li ntawm nws no ces nws kuj ho nrhiav tau tuaj tom qab, tiam sis kuv li ces ho nyiaj hli tsis tau ntau npaum li nws, ho nws no ces nyiaj hli ho tau siab tshaj kuv, tiam sis nws txoj hauj lwm ho hnyav tshaj kuv txoj thiab nws thiaj li tau nyiaj siab tshaj. Yog li no, thaum no mas wb ob leeg yeej npaj siab npaj ntsws tos ruj rawv seb thaum twg thiaj zoo wb lub caij lub nyoog, es wb yuav hais niam hais txiv tso wb yuav sib quag qaws los mus pib thiab los ua wb lub neej lawm xwb. Yog li no, tej kev ua si ces wb yeej tso tseg kiag, wb tig los mus rau txoj kev khwv nyiaj thiab txoj kev sib cav sib ceg ces wb yeej tso tseg kiag lawm. Wb yeej xav kiag hais tias wb ob leeg yuav tsum tau sib pab thiab sib txhawb dag zog, wb lub neej yav tom ntej nws thiaj li yuav tsis txom nyem. Tiam sis niam txoj hmoo tsis muaj, niam cia cia siab, niam piav txog lub neej yav pem suab hais tias nyob rau xyoo no ces yuav ua li no, yuav yuav yam khoom no, nyob rau xyoo tod ces yuav ua vaj ua tsev li no, thiab kuv yuav yuav qhov av li no, kuv yuav mus nyob rau thaj chaw no. Niam npaj npaj siab npaj npaj ntsws li ntawd los mus txog kiag rau thaum lub sij hawm uas kuv tus hluas nraug nws niam mob mob es nws tso kiag kuv tseg. Ua cas yuav mus mob kuv ib nplooj siab ua luaj li. Thaum ntawd mas zoo nkaus li kuv lub siab raug kiag ib rab riam los muab hlais ua nws ntuag kiag. Kuv niam khaws nkaus rov qab los mus puab ob peb teg los ua ciav hauv kuv lub siab ces nws twb tsis rov qab nplaum zoo li qub lawm, rov qab poob nthav rau hauv av ua nws mas lo av li, thiab kuv hnov mas mob ntsim txhi. Ces nws niam tso kuv tseg lawm tiag tiag li. Ua cas lub sij hawm no yuav sai ua luaj rau koj thiab kuv wb. Wb nyuam qhuav yuav los mus pib thiab los npaj wb lub neej xwb es koj txawm siv cia li tso kuv tseg lawm. Ua rau kuv tu tu siab. Kuv nrog nws niam thiab nws txiv coj nws lub cev tuaj mus txog rau pob pem lawv lub tsev. Kuv mus nrog lawv muab nws ua dab ua qhua tag, muab nws coj mus zais tib si, kuv mam li rov qab los mus rau puag nram nroog. Los mus txog rau puag nram wb tej qub chaw nyob ntawm no ces ua rau kuv twb tsis xav nyob li lawm. Hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav hais tias seb nws nyob rau qhov twg kom nws los coj kuv, kuv yuav nrog nws mus. Saum yaj ceeb no ces nws tsis xis nyob li lawm os, tsis muaj nws lawm ces kuv tsis pom qab nyob. Niam seev seev li ntawd los twb tsis pom nws rau qhov twg, twb tsis ntsib li lawm. Ua cas nyob txawm muaj ib hmo, nyob rau hmo ntawd kuv txawm tseem tab tom ua ua hmo, ces kuv lub qhov rooj los kuv tsis tau kaw. Ua cas kuj txawm cia li los tau ib tug nab dub mas nws sawv kiag nws lub caj dab mas siab txij li ntawm ib dos, ho tus nab ntawd no ces luaj nkaus li ntev tes xoo. Nws txawm cia li nkag plho los rau hauv kuv qhov chaw nyob, nws txawm los mus txog ntua ntsia zog pom kuv tseem tab tom ua hauj lwm, ces tus nab txawm cia li los mus nres rau ntawd twj ywm. Ua cas tos nco kuv pom xwb, cas tus nab nws twb los nyob rau hauv tsev thaum twg lawm. Kuv txawm ntshai ntshai thiab kuv ntoj teg yim taw kom tus nab ntawd khiav rov qab tawm rau nraum zoov. Los cas nws niam tsis khiav li, nws niam co co hau rau kuv, co co hau rau kuv thiab hle hle tus nplaig tuaj rau kuv xwb. Ua cas zoo nkaus li nws yeej tsis ntshai kuv li ne. Kuv txawm khaws nkaus tau rab riam, kuv tsa zog siab zog kuv taub hau rau saud los tus nab nws ib nyuag pliab zog khoov ntshis rau hauv xwb. Zoo nkaus li nws yeej tsis kam khiav ntawd mus li. Thaum no niam ua rau kuv tsis nco qab ntshai. Kuv niam xav kiag hais tias yog hais tias nws yog nab tiag tiag ces nws yeej ntshai thiab nws yeej khiav kuv mus lawm. Ho yog tias nws yog kuv tus hluas nraug no ces nws yeej txawj ntshai kuv lawm. Kuv txawm xav kiag li ntawd ces kuv thiaj li hais kiag rau tus nab hais tias, yog hais tias koj yog tus neeg uas kuv ntseeg, ces koj txhob ua li ko es kuv rhiab rhiab thiab kuv ntshai ntshai. Es koj cia li khiav tawm hauv kuv lub tsev no mus xwb, thaum ua ntej uas kuv yuav muab rab riam no los txiav koj kom tu ob peb vog. Ho yog hais tias koj yog nab tiag tiag no ces kuv yuav ua kom koj caj dab tu nrho. Ua cas tam sim ntawd kuv hais li ntawd tag nrho xwb ces tus nab txawm cia li ua tib lub ntsej muag nphob xuav, nws thiaj li khoov ntshis zoo nkaus li nws tu siab lawm. Ces ua ntej thaum uas nws yuav lem rov qab mus rau nraum zoov, ces nws kuj co taub hau rau kuv yog peb zaug ces nws mam li lem rov qab mus nraum zoov lawm. Ua rau nws mus kiag ploj ntshis xwb ces kuv txawm muab lub qhov rooj kaw kiag, ua cas kuv hnov kuv lub siab txawm cia li tshee tshee. Ua, ntshe tus ntawd yog kuv tus hluas nraug nws rov qab los saib kuv os. Tiam sis nws tsis zoo ua li cas los nws thiaj li yees ua tus nab los saib kuv xwb. Los ua cas niam ua rau kuv rhiab rhiab muag es kuv niam muab nws ntiab ntiab tawm khiav rau nraum zoov lawm. Ces nyob rau zaum ntawd hauv kuv lub siab mas kuv yeej xav hais tias thov txim os tus hlub uas kuv txawm ntiab koj mus nraum zoov lawm. Ua cas rho los mus tau ob hmo tom qab, nyob rau hmo ntawd ces kuv txawm nyob lig lig, ua rau kuv yeej pw tsis tsaug zog li. Twb ze los mus txog ntua rau npaum 1 moos ib tag hmo ntawd lawm, ces kuv mam li tsaug zog. Ua cas thaum kuv tsaug zog kiag xwb ces kuv txawm pom kuv niam pog uas yog kuv tus hluas nraug ntawd nws niam uas yog tus niam yug kiag txawm los hais kiag rau kuv hais tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav pw lig ua luaj li? Kuv tos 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 ntev tav ntuj li no, kuv mam li tos los ntsib koj. Kuv hais qhia rau koj na, kuv los coj kuv tus me tub nrog kuv mus lawm xwb. Kuv ib leeg ces mob mob kuv tes kuv taw, kuv khwv tsis tau rau kuv noj es kuv los coj kuv tus me tub mus khwv mus nrhiav rau kuv noj mus ua yug rau kuv lawm. Es kuv hais rau koj na, txij li no rau lawm yav tod, ces thaum twg yog zoo caij zoo nyoog kuv tus me tub mam li rov qab los ua dab ntub npau suav rau koj xwb, ces koj nyob rau saum neej no los koj txhob sawv seev txog nws, nyob rau hauv nruab yeeb nws thiaj li tau zoo nyob na. Ces nws niam los hais li ntawd tag, nws niam txawm lem hlo rov qab mus lawm, tiam sis kuv yeej tsis pom nws nrog nws niam los li. Ces ntshe twb yog nws tu siab rau kuv lawm, es nws niam los kuj chim chim, nws niam thiaj li los mus hais nthe nthe li ntawd rau kuv. Ces lub caij lub nyoog txawm dhau los mus tau chim no, ces twb yuav txawm lawm ib xyoos lawm tiag tiag. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej tseem tos thiab kuv yeej tseem muaj nws ib leeg xwb. Kuv yeej tsis tau lam kheev qhib kuv lub siab rau ib leej twg los mus nyob rau hauv li, vim kuv yeej tseem hnov qab tsis tau nws. Ua ciav nyob los mus txwm twb yuav tau lawm ib xyoos, tshuav ib lub hli xwb ces txwm lawm ib xyoos uas koj ncaim kuv mus lawm tiag. Ua cas koj mam li rov qab ua dab ntub npau suav thiab koj mam li rov qab los saib kuv os? Puas yog hais tias txij li koj mus lawm ces koj twb tsis nco qab kuv lawm? Tiam sis nyob rau hauv dab ntub npau suav kuv niam pom koj, koj niam yog tus neeg qub. Ua cas kuv yuav mus nco koj ua luaj li thaum koj tseem nrog kuv nyob, es koj yeej tsis tau khuv cem kuv ib los. Nyob rau hauv dab ntub npau suav los koj yeej hais lus mos mos thiab koj yeej hais lus zoo zoo rau kuv xwb. Ua cas lub sij hawm yuav khiav ceev ua luaj ib hmo zoo nkaus li kuv ntsais muag ib teg xwb, es kuv twb nrog koj nyob tsis tau txaus. Koj niam hais rau kuv hais tias koj mus lawm tiag tiag, es koj tsis rov qab los lawm. Kuv nyob rau saum yaj no ces kom kuv ua tau ib siab los kuv ua ib siab mus, es kom kuv mus pib tau lub neej tshiab los kuv mus pib kuv lub neej tshiab, es kuv txhob tos ib tug neeg zoo li koj lawm. Es koj mus lawm tiag tiag, koj mus lawm ces koj yuav tsis tig rov qab los. Ua cas kuv tsim dheev los kuv xuas qhov twg los nim tsis yog koj, kuv xuas qhov twg los nim yog daim pam thiab lub taub hau ncoo lawm xwb. Es nim ua rau kuv niam quaj ib los ib pluag, nim ua rau kuv nco nco txog koj. Xyov tiam neej no kuv puas yuav muaj txoj hmoo tau rov qab ntsib koj, thiab kuv puas yuav muaj txoj hmoo los mus nrhiav tau ib tug kom hlub hlub kuv li koj lawm os.